Gorí ó báiyain, yián añí koumoré bisar dite, itará añár lói ziyán goijjé yar bútore añáre bicí toklif ókkol diyé, añáttu bicí ferecani tula foijjé. Te itará añáre Pakistani sábu, añí bóle Pakistani bóle, añí bóle Rohingya no hoiyére añáre itará bicí holor mazé fáñsaibálla sail. Toi yiánor mazé añí aijja zaide boyan, aijja añí foil, aijja añí net ó bon accíl, añár WhatsApp ó no accíl. Toi aijja añí net kúliyóre, aijja añí net kúliyóre, aijja hotá hoidde, báiyain, añár zodi GRC jaliyat añáre goijjé de inor mazé zodi honikka zodi obazi ól, tuáñra zodi añáre record goró de, añí galali goillé, galali goillé tuáñrattú gas sam zole de, in hoi no faro né, in dóri no faro né. Uggwá Rohingyare Pakistani banaito sádde bola zori, toi GRC r hodún kutta UNHCR or ofisor mazé sori goré de Dillir mazé, hodún endilla kutta ókkole, toi endilla war goittó sádde miliyóre, toi in tuáñra dóri no, in itarare hoi no faro né, toi añára galali goillé tuáñrattú sam zole de, sam kiyólla zole de? Tuáñrar ki honikkar hók hálan de né añára? Galali goillé tuáñrattú zole de. Toi ya soya, tuáñrare ekkán hotá, yián nosiyot. GRC yar lói ziyán niki añárar loi ór. Yiánor mazé bazi ól honikka zodi bisor mazé moda dakhala dile, toi yián gom no óibo. Gom yián no óibo de, bicí uldha ói zaibo masala. Kiyólla tará añárar life ore, añárar life 15 bosór za, 17 bosór za zindigire hóraf goríbolla zeéñtte báippe, yiáre no báfi. Lidar ók, worker din ók, ze ók, sabut faile añára, añí zodi sabut fai de óile itarar añí ki dorjar mazé añí, aleme itarar uore ki dorjar mazé añí loi zai itarare añí. Yián saibe, tuáñra añáre sabut goittó saiyó na, añí tuáñrare sabut goijjum. Tuáñrare incállah añí sabut gorí zaiyum, tuáñra hontú hoçé aiyé de yián. Buijjó né? Ki goró de, ki no goró de, yiánor de añí tuáñralla añí goijjum, tuáñra Allah goijjó né? Añí ya tuáñralla salu goijjum, añí tuáñralla kala. Bazi ól tuáñrare añí koumore hoidde, honó zodi añí zodi biyadobi gorí táki, toi añí onorattú añí maf sai, zin itará goijjé, in añár loiyóre añár 17 bosóror life hóraf gorí dibálla. Yián bicí golot goijjé, aijja añí ar yar boyan yián zeré fúno. Ze báiyain fúni fare fúno. Te honó uggwá guruf or mazé share gorí faribá, honó osubida nai, hafotti gorí share gorí faribá. Toi buzí faijjó buli acá gorír báiyain, hotá lamba ói zargói, añár torfóttu añí koumore hoidde, añí yar, GRC r maincóttu no, koumottú añí honó biyadobi gorí táile, añí mazerat sai onoráttu, bazi ókkol yiánolla, yiánolla añí bout kessú gorí fellum. Fisé añáre onora hóraf hoi no faribá, Cék Ali Indiyar mazé endilla goijjé, endilla goijjé koumore. Koume añárare goittó no bafe, añára koumore goittó no bafiyum. Toi buzí faijjó buli acá goijjó, honódin zodi añáttu zodi biyadobi ói zaile yián añí onoráttu añí agottú aró hoi didde onorare. Toi añí mazerat sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.